Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Pare ko na, nasiputam ka di, lima ba si tersinam ni tuyang ka? Nay, saan ko mata nakita? Apay ay abirbiro kam. Uy na, ta saan pa yan nakalaba? Saan pa yan nakalinis ita balay may? Kat pimanaw na dagos. Ay unay daytan. Nakasapsapa, pumanpanaw. Inal daw lang ngay suter aramidin na. Ay, ammo ko no napanan na. Sigurado anapan na pinasya dagiti daduma ako kumari na dita abagatan. Ay nakman berokin maray. Tanay, mabisina ka. Awan ba't ni Mari tuyang dito tersenam, Maray? Saan nga umay dito, Maray? Nay, apay ngay? Nauman? Adan sa sabali apapapanan na. Ay, saan natan akayat akay nistorya? Ay kat nauma siguron Sa bagay mo't kit di Awan mo't ngaminan maistoryak. Kan maysa, adda baro nga ordinansa ti barangay. Nay, anya nga ordinansa dayta, Maray? Tiliwendan dagiti chismosa. Ay sos, delikado nga rod no kasta. Wan, iso aliklik akong dag chismes. Dakasan no siyak ti umuna tiliwenda. Imbag man, tanapanunot yung agaramid iti kasta aklasit ordinansa, Maray. Ay, nasaya at unay dayta nga ordinansa ti barangay. Wan tag kaiwara, kan umad-ado dagiti chismosa diti barangay. Kat no kasta nga umad-ado mat dagiti aga-apa gapo iti chismes. Chip! Chip! Ay! Aw! Kabay, adda uram. Adda pong pungutan da bakat iti abagatan. Kahit, anya kumaita. Mapantaan nawan, adda giti mang pungpungaw. Baya mapungutan da. Chismusa ka nung amin. Aw! Di agpasada takit dain. Disturbo da ita. Allah, kasi madya bakit apong pungutan da. Kahit, sika kuman natin nanganawa. Apay nga imay mo pala imbaga kanya. Sika nga rot kanot ti kayat da nga aganawa. Apay asak pay lang. Napigpig sa kakano nga miti siyak. Mabutang kakit di nga aganawa. Ingka na, Chip. Ninanatuyang di pong pungutan da. Anya? Ninanatuyang? Ay, inakarot na nawain da kiti mang pungpungaw. Kat nuninang ko iti bunyag ninanatuyang. Naglaing ka nga chismes! Aray mo! Sige! Ikaw! Sakti pong pungutan niya! Amay kuminyag nga ka dita! Karamutan ti rupa ka! Anay ka! Ay, anay. Sige, kwaro! Ay. Takateng nga! Tapno si kakipungutan day takalaban ka! Anay ka, nagsakitan ti rupa. Nakaramutan nain, kan napungot-pungotan ti bukaw. Sumardang kayaw! Nakiapa ka man ang tuyang. Di ka lamabain. Madan! Kaslay bagbagam akanayo na kamakyap-apa? Kano itakla nga nakyapa? Apay, di mo aya malagay. Day di pa nang ipagpabarangay daking ka. Gapo iti day takin na chismusan. Awan malagib ka? Ita, nakipinungot ka pa yan. Anya lang ti makuna ni kumpare nga intingay. Iti day tangararamiday. Anya nga iti makunam, Kapitan. Para kanyak amaysa, rombang lang at iliwan tayo ni Kumari Tuya ang tanalaing ag chismes. Ay, saan pa'y matakagawan? Pasensyahan tayo pa'y basit ito. Marmarwaman, Kapitan. Agasam man ta dumayo pa yan dita abagatan tapno lang makichismes. Bayam ta kasaritak to. Tiliwan tayo kay Dad. Ipagpagaputay laka din ka ni Kwarog. Tangamen, ninang na ni Marituyang iti bunyag. Oh. No saan tayo nga ikan iti pagnakman na, aramidin ng tumanin. Ay, intun aramidan na madan. Ay, kalpasan ang makasarita. Ijay tayo tun at tiliwan. Oh. Ipaibalo tayo kay Dad tapno sumardangan nga chismes.
Mapapainak king ka paray. Panggulon samit din dito barangay tayo ni Tuyang ka. Nah, apa asika nga, tinakaamiris iti dayta paray. Apa isan ang mapanunot nito yang mo dayta abanan? Awan nga rod manaknakim na pare. Ay na, kalkalpas lang anay pabarangay ni Marituyang. Nakipinungot man hindi ta bagatan. Imbaga, ada ni kwaraw ka naganawa kadakwada. Uwin nga rod pare. Nipay kanukwaraw, tinapungot-pungot. Ay, pasit amin ti trabaho ni kwarog dayta paray. Ti aganawa iti agaapa. Kasarita man langin ni Tuyang ko pare. Barang agbalbaliw pa'y. Ay na, saan ka na agwapo, Chip? Nakaramutan day tarupam. Di nakman katawaan dyan. Ibagbagak lang, mata saan ka na agwapo? Inton maminsan, saan na kun ngay ayaban no kasta nga dagpipinungaw. Si kanton ti makamo nga ganawa. Iso nga asana ka na ganawa. Tamok ang mairama nak itigulo. Anay ikaw. Napgas dagiti karamot dito rupat. Ay, nasakit? Kaya't mau, takaramutak tarupam. Damagampay lang. Tamdamagak lang mo't Dakos ayat agdamag. Ay na, di nak mabalin nga umay istoryaan di titersinak mare. Taadaw, ti araramidag. Umay ko laang mo't ibagakan ka dyan nangag ko at chismis. Kaya't mau at iliwandak. Pajamot at iliwanda ka. Ang chismis ta kidi, aginggat kay kayat tamaray. Ay, jak kaya tadakkel apa ka ibabay nak numatiliw dak nga agchis-chismes. Na di mo kayat ti makichismis kanya. San lang? Mapanak man lang ang di tabalay da maribanang. Ha? Hoy, Marituyang! Adumot lang ti aramida ni Maribanang! Di mo disturbuan! Ang simsibog kamot gayam iti masitas mau maribanang. Awan, Marituyang. Tane, nagpudot ti panawon. Malaylay da, no jak sibugan ida. Ay maray, amum kaday, di pagchichismisan da di tadaya. Anya mananday ta. Isarding mo ti panagsibog mo. Tamapantag istorya di taunag ti balayaw. Apay, Mare. Di mo ayaam mo at tiliwanda itan dagiti matiliwanda ang makichismes. Mamati ka mo. Pudno ti ibagbagak. Ay namaray pangbut-buteng dalaan dayta. Awan pa mutkit di tinatiliw da. Dayta ka. Awan pa'y natiliw da. Kasana pud na. Ha? Kung kunadalaan dayta, uray ni Kapitan, patsamal. Na, Hanggang, kaslasan damot akabutang ti ordinansa ti barangay, ang matiliw dagiti chismosa. Da. Asino dagiti saan amabutang? Nininang ko atuyang Mapanmutlat ta makichismes. Awan pa'y ngamin natiliw kay. Nagadwa chismosa dito'y barangay. Agtiliw ka na. Ay, kasanungay kat ninang mo ni Marituyang. Oh, Di uray man. Ay. Nakabasol nga rab. ay bayam ta kasaritak to pa'y ninang mo. Amangan nga minwadan tumanan ka pinungot na. Ay bandak tumanan nga ganawa. Siyak tumanan ti nakakaasay. Di kagtaltal na dito yung balay Tuyang. Rumor ka maday. Mapan ko la bisitaon dagiti kukumaray. Imbag kuma, no dito yung kalang asidag. Tanalaka ka lang ang mapanayaban, no oras ni pandangan, kag panaglutaw. Kasano kumaan dito yak lang asidang. Kat saan mo't akayat da kumarik akwanang kan kumarik abanang ti makichismis kanya. Uy na, tamo dagaya mo na bawal ito, kichismis ito barangay tayo. Adula, may na bawal-bawal. Makitam day ta pa nagrasrason ma. Ay kando kasta ka lang, uray tiliwan da ka nga ruday. Malama pa na kaun. Si Kanton ti baka mo nga gluta. Wal! Marikwanang, papanan ni Marituyang, awit-awit na madya agrat-ratik abag na. Ay, ada nga ta papanan na. Kat sigurado abiruken tumanin ni Kabadong inton madamdama. Nakalutong nga tan iti kanunda.
panagkunakot saan pay. Ay, agunget tumanan ni Badong na inton sumangpot anag gapo ija bangkag. Agsin nung batdan tumanon. Ay, day tati ipikto tinakaro apan nakichischismes. Panagkunam nga ta, Maray, mapan makichismis ni Marituyang iti sa balya lugar. Lakit di ah. Nay, nagluganan iti tricycle. Parta ka matiyag pataray iti tricycle mo asi ka, Jom. Kastuyan ti kapartakan na taray ito'y tricycle ka, una natuyang. Kita man, oh. Nalumbaan na tapayan day talakay amagmag na. Mawan sa ti samsambutam. Anya nga awan. Agaawid to ang dagiti ko kumarik akachismis ko ijay ilay. Ha? Mapan ka lang makichismis jay ilay. Kunak man na mapan ka makichinda. Mapanak laeng makichismis. Iso aparda samdag maneho. Tanay, malatawakaw. Ay na amo ko no asino ti berbero kam pari Badong. Ay, amo mon maray. Siyempre, ni Marituyan. Jak manin na sangputan dito balay may. Kinay, malumay. Nakita mi kan ni Marikuanang anaglugan iti tricycle. Naamon na nga mingkay at iliwan dagiti chismusan dito barangay tayo. Ah, isuan na pan iti sa bali a lugar, tapno makachismes. Ay, huwag nga rod maray. Tila pa kadandanunan na. Ay, una yan ni Marituyan. Di pagbut-but nga. Ang mga nodan tumanin makaapa na dito sa bali a lugar. Saan la dito barangay tayo nga illegal ti pan nakichismes, pari Badong. Dito'y intero nga ili iti pakpakupak, illegalan day ta. Ay, sos. Delikado nga rodan ito yung kunukasta. Sa dino tinang itulod ang kanina na matuyan. Jay matili, tataba daw. Sa dino ijay. Ijay ayan dagiti agtutugaw a babae, ijay igiti kalsada. Akikinuto da ijay. Nya. Nagpara ijay, diin sardeng kaon. Nukasta, da ijay ang makikinkinutaw. Huwag tataba daw. Sigurado da ita. Di nagpay malagip nga may ilutwan. Iti kanay. Nya mo da ita klaseng asawa na ya. Enteng, apay ngay ngaging gaita kat awan mo't tinatiliw yu at chismo sa dito barangay tayo. Di ka kadimat agganat. Banang! Ibagbaga nga min dagiti bumarangay, asaan yung ipakpakat, dayjay nga ordinansa. Makauray da ngamin ah. Ay, saan ang maala? Iti napuraan da ita. Ay, Na, ano kay jay? Ay, jay, wiw. Kuna na? Wan, agsilaw-silaw pay. Ay, kato iso na ta, di agtitilaw, iti chismosa. Ha? Isudaytan? Win, iso mamati ka, nga dagtiliw iti chismosa. Ay, madanagan na kanina na matuyang ko araw. Napay madanagan ka, tataba daw. Apay, di mo nakita. Di limabas nga agtiltiliw ka nagiti chismusa. Nakita ka. Nasiputak nga ro dagiti chismusa, nagsilamang da. Ay, ayan na ngatan ni tuyang ka. Matiliw dan sa amit tay. Ay, kasimot ni Ninang ka no matiliw da. Mapangkunto balunan iti pagbaludan. Adda natiliw da chismusa, kagawad. Ay, adan. Ay, sos. Taga-ano nga dayta na tiliw da? Taga dito'y barangay tayo ah. Ay, uko na yan. Kababain. Amawom no asino dyan natiliw. Ibaga mo, tapno maamuak no asino. Ninana tuyang. Ah! Ni Marituyang. Ijay ili tinang tiliwan dakin ko ana. Kan dagiti kakadwa na nga, chichismis ijay. Ay, dayta katikunak. Saan tumat nga min amamati kanya? Paray, kasano ako nawan ni tuyang ka. Saan ko akabailan ti agbyag nuawan paray. Ay amon ata ijay na pailang. Isuntumot la dakil a problema ni Marituyang. Amok paray, anapigsa ka kini Apo Mayor kini Apo Pulays. Na Mapantay na kasarita. Tapno parwarin din ni tuyang ko paray. ay intun makarwar manen. At chismis to manen, ay di nakarkaro amadi.
Apay, di kalamasyan kanya akong paray. Awan ti kadkadwa di tabalay may. Di na kantumot lang ilot-lutwan iti kanam. Hadangag pa'y susad sa doon na paray. Agam na anos ni tuyang kaw. Nagagad pa'y numaminsan. Ay, awan mat basbasol ka. Papayatin ni Leudak. Ang awan, dakil abasol mo dahi tapan nakichismis mo. Sana ka nakichismis. Napanak lang nagpakuto ka na giti kong kumare kijailay. Ang rason ka pa'y lang. Ay, kapitan! Niluwardak mata na. Ikarimpay nga agbalbaliw ka, Marituyang. Katuan mga main, nagbalbaliw akaw na. Anyat mako ng pariba daw. Kasi mo ni tuyang ko paray. Kasi akmay, nawan ni tuyang ko ang mga sikaso kanya. Mala, padasag ang makisarita. No, kaya't da ang mairwan ni Marituya. Kabadong, nakita kalimabas ni Maritoyang dito isang wanan ti tersinak itay bigat. Nagturong mat dita abanda. Ay, kinasaya at mit no di ta banda tinagturungan na maray. Saan kan nga gungat? Ay, saanin maray. Taimbaon ko ngamin ang mapan ije bangkat. Ay, iji bang kagyaw tinagturungan na. Wain, pinaunak, tamapan nagmula. Sumarunuak tumitay. No kasta, pudnaw ang nagbalbaliwan ni Maritoyang. Ay, kendo saan ngagbalbaliw ay kay tiliwindan tumanin ah. Saan danton na parwaray, maray. Bay anay ni kapitan na may balaw. Ay na Toyang, tulungan kat ni badong mo amanggad. Tapno sumaya at tibyak nyo. Ala sige! Dinon! Tinagibusan ti sa walipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdungay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Wawangkail! Baro na ita silpon mo ah. Kano kagat-gatang ko dito Nagngina siguro da ita niya. Nangina talaga Antay! Kabarbaro ti silpon ni Uncle Kao. Ay, ipilit na nga minagumatan. Isong inig ka ko iti pinaggatang na, tapno sumardengan. Ay, kitak man ta silpon mo, Uncle. Saan? Di mo sagsagidin. Kitak lang man. Minton ko nadadail na. Kat nun nakaparabaw lang di talamisaan da ita cellphone. Ha? Anya nga iti sirbina da ito yung silpon ma. No saan mo nga usaray. Kwarog, nakitam ni Kapitan. Aday di balay da. Saan nga taasumrok dito yung barangay hall itangal daw. Saan mo ta nakasukat? Ay apay ngay, nalipatan nan sa matasisyon mi itangal daw. Nagdabambantayan na, kagawad. Anya ti bambantayan na. Di kagat-gatang na silpon na No kasta, nagatang na matlangan, di nabayagan nga arapaap na asilpawn. Ano dahi talot-lutom asidaan dungaw. Nateng asinagpawak iti nateng. Puro natang? Ano ba yan? Da? Agriri ka? Kat inggatang mo mat iti cellphone, jay kwartata? Apay, awan la pulos tinagbataen. Ne, kat no si ka tinangiyawat iti piso abarya, iti inted ko kan ka. Danda ni awan tupay pinagplitim anagawid. Kukod ko matisidaan ita.
No saan mo nga impilit agumatang iti cellphone, adi mo mat nga ron kayat nga usaran, di adda ko man na imas asidaan ta ita. Jak usaran ta maperdi. Sapay nagngina ti pinanggatang ko. Kimatang gayam ni Kapitan iti baro a cellphone na, maray. Ay, huwin mare, jak ko makayat ngam itilit namot ngamin. Nauma mo siguro na di cellphone na, ang nagalutan iti nangisit alas tikaw. Huwin ang mabalin ko mapay mo't dayjay nga usaran na. Bayamon, maray. Taamin na makitkitak a Kapitan. Talagang adamot high-tech ka cellphone da. Mabain mo't asiguro ang nagalutan lang iti lastiko ti cellphone na. Antay, napay ngayon nakatugaw mo't laangan dita sa alas ni Angkal. Ay, jakman amukan kwa na. Manipod ginatang na dayja a cellphone. Dita namutan nga agmalmalab. Bambantayan nan sa lang mata silpon na. Wen nga rod, nakaparabaw lang iti lamisaan. Di namot nga rod kayat nga usaran. Ay, sayang ano din na usaran. Tumakder laang ni Uncle Mo no mapanmangan. Kalpasan ti panangan na, agsublin tumanen iti salas amang bantay iti cellphone na. Inak man kasaritan ni Angkal. Tamapan kami agrondain ton rabe eh. Kita ang barang. Ay, sus! Nagmayat na ito'y kagat-gatang ko asil po nandya. Tay baga Angkal. Anya day ta. Di pa nagrundami kadagiti tanod ko inton rabe eh. Shh! Aguli magkatanay. Agsilaw-silaw ti silpon ka. Kaslada kayat na nga ibaga. Anya ko matikayat na nga ibaga. Isu nga rod day tati kayat ko amaamuan. Anya nga itima ko naman Kyle. Agrunda kami ka din ton rabe eh. Nagmayat ti silpon ko kagat-gatang. Jak pulos agbabawi agi matag. Uray nangina. Anya nga iti kunan ni Kapitan. Shit. Agrunda tayo no rabi eh. Sanay, napaypaylaeng. Ay. Apay ngay nga saan manan. Maturog tayo kitday. Ay, sa bagay, kayat ko't maturog. Saan nga tangagungat ni Kapitan? Saan nga agungat day jay? At damat ka barbaro asilpon na. Ay. Apay ko mga agungat ngay. Apay, maray. Asino di ibagbagada nakagatang iti baro as cellphone? Ni Kapitan. Aya! Ay, damag ko pa'y anangina ka no di nagatang na cellphone na. Wan, kanginaan sa kanaw. Imbag man ta nakagatang iti baro as cellphone na. Ang apay nga'y, ta saan samot ten arumrumwar di tabalayda. Nadla mo matday ta. Ay namaray, adda ayamot ti saan ko amadlaw dito'y barangay tayaw. Abak mo pa yan ti CCTV. Noon, makikitak amin asuli da ito'y barangay tayaw maray. Amok amain amapaspasama. Wan atagraman baro a cellphone ni Kapitan na amuampay. Bili baka talaga ken ka. Nobel bilang at numanoad aras arumwar ni Kapitan di tabalayda. Na, naglainggan. Kunak tumukang kamaray. Ngampod no, maray. Amanipod na kagatang iti baro a cellphone na ni Kapitan. Saanan arumrumwar di tabalayda. Tapay ka no asan arumrumwar di tabalayda ni Parintay. Adda nga rod baro asilpon na. Ay, so may lagayam Nga uray dagiti tanod na. Kahit saan damit tayo nga grunronda iti rabe. Tinulad dan ani Kapitan. Adalang baro asilpon na. Saan nan nga ramidan iti trabaho na kas Kapitan. Jelat nga rod silpon na abaraon ti bambantayan na. Apay, masapol na bantayan na. Kano nga'y takawon da. Apay, nanginalaw na iti asilban. Nasurok ka no akwarta timbayan na. Ayun na yan, nagnginan nga. Una, iso akas tauna iti panang bantay ni Kapitan iti silpon na. Apay nga agkud-kud ka, inteng. Ay, naapo, natang manin ti sidaintan. Wen
Nateng nga adasad paw na anateng. Nateng milaan natengan. Aganos ka, gimatang kagayam itinangina a cellphone mo. Na, ta dyan cellphone ko latamot ti makagapo Ano sama takas tati kayat mo? Ang nojak mangan. Ay. Mabisinanak Kumapsutak pa yun amang bantay iji cellphone ko iji salas. Ay, saanan anas ka na bantayam jay cellphone mo? Apay asaan ka nakaginin Jak pa'y nakita nga inusar mo. Usarat to ka di. Ay, buludak man kit di inton madamdama. Taawagak man ni Marikwanag. Nagasidig ti Tersi na awagan pailaan. Wen tapno mapadas tamot day ta cellphone mo. Sana mabalin na padas-padasam. Maperdi. Akit, banbantayam nga rudlatan na kasta. Saan kayon sa amit nga garunrunda? Agron-ronda tayo mat niya, ship. Kitsan matay. Anya klase kayo at anod ngay? Tasan nyo mga raramidan ng trabaho yaw dito barangay? Di na man kita-kitaan matatabad yung. Kat may ship kwarog ta amo na asong batan di ay nga sa lodsod mo. Kwaraw. Anya tisungbat mo? Um, Maturog kayo langay? Nagrunda kami minton ibagan ni Uncle Kao. Un nga agpaisto. Urayan mi nga ibaon na kami ni Kapitan. Kastagayam Apay ay tataba daw. Apay, pudnaw nga dabaro a cellphone ni Uncle Mau. At nagngina asilpon day jay. High-tech pay Iso nga buwan-buwantayan ni Kapitan. No kasta, nakadulay, day ta cellphone na. Nakaparabaw lang matitilamissaan day jay salas da. Adi pa kano silaw-silaw na. Aya, Saan lang agsilaw-silaw? Ket no agan andar pay. Ay, apo, nagmayatan diya ta. Baka pa'y tumayab. May mayat man ano tumayab. Di mo matsubrahan Apay. Amang ano mangagdagiti agtatakaw ket mapandatakawan. Ay, uwan gayam. Sapay kat saan tayo nga agron-ron di ay tirabi Iso nga rod nga gauli magka. uyan, ang napapanak, ita Arabia. Sa dinaw, ti papanam. Papanak lang mo nagpasyar Agpasyar ka, Rabi. Ita lang nga mapanak agpasyar. Wan, ngam Rabi ay. At daayamot agpasyar iti Rabi ay. Ada, siya ngay. Ada lang mapan ko bisitahin, nagayam ka. Ay, turugin dunggo. Kunak no asino ti kan kanta am amaturog. Day tagayam cellphone mo. Apay ti pagarop musika. Di nakpay pulos kinantaan iti kasta. Na, Day takit din cellphone mo nga awan rik na tiing kakang kantaan. ka maturugan ta sumaruno aktaw. Nah, Maturugak pa da ito cellphone ko. Turugin cellphone ko. Turugin cellphone ko. Turugin cellphone ko. Maray, nangag mo ti panagtaol dagiti aso, di Rabi Wan maray. Apay nga ta nagtataul ta. Ada siguro nakita ta Day tamot ti atap kaw. Saan nga min nga agronronda dagiti tanod. Ket amang ano agtatakaw dagiti at tataulan dagiti aso. Agpada ta iti pampanunutan maray. Ngamawan pa'y mat nag-report ang natakawan. Awan tay. Maamaklat tano ada matakawan dito barangay tayo. Ala, ibagam tong arod kanyak maray. Apay anaskan amamuam. Ay katuan Kat, anya ngay nga ron tigatangam, taing may ka. Ay, wan gayam. Umaya gumatang iti kapikan asukar. Itimplaak man ni badung kaw, ta nakaturog pa'y. Nakaturog pa'y kataldawan. Ay napan nagpasyar idi Rabi ay. Rabi anapan nagpasyar. Napan nakano binisita jay gayem na. Iso ana po yatan. Wan maray. Pangriing ko man da ito'y kapi at timplaak para kan kwa na. uray ni inteng kat napuyat met idi Rabi ay. Taapay. Ay,
binambantayan na ajay nang asilpon na. Ay una yan ti panangipatag na iti dayta a cellphone na. Ay pirme, mare. Iso nga aging gaita, nakaturog pa'y laan. Agpada da nga rod akan ni kabadong anapuyatan. Wen, kaya't ko nga rod nga isubliday dya asilpon. Ha, taapay nga isublime. Kasano, isumutlatan ti bambantayan ni Inteng. Un nga rod. Saan pa yun nga umay makisisyon ka po iti dayta a cellphone na, maray? Isu pa yan tikan kantaan na sakbay amaturog. Imbes ko maasi ka. Wen, mare. Ay, jakla ko man inikan iti kwarta a pinaggatang na iti cellphone. Agbabawi ka man, ngam naladawan. Nakagatangan. Ay, ison tidungdungwan na. Isukat day tatidakas na ita. Imbes asika kumati dungdungwan na, saanan tajay cellphone nan. Angkal, umayak man makikape. Awanin. Ha? Anya ti awanan, Angkal? Di baro a cellphone ko. Ha? Di nangina bambantayan dito'y sa alasyaw. Tinakaw dan sa idirabi. Ha? Nagturid mo tan siya nagtakaw. Nagronda kayo ano saan? Saan kami na nagronronda, Angkal? Apay ngay? Tunggal ibagak nagronda kami. Paguli mo ka nakmatadagaws. Iso nagdesisyon kami na saan kami nagronda. Iso natakaw ti cellphone ko. Basol nyo. No apay natakaw. Magpabasol ka man ay. No nagronda kayo, di saan natakaw ti cellphone ko. Ay, nakariingan ni uncle mo, kwarog. Nakaringan tayo nga magsangsangit man. Tapay, napanak lang gimatang iti pandisal di tabeker eh. Ibagamon na niya tinapasama kang kail. Tinakaw dati cellphone ko, idirabi. Ha? Ada nakastrak dito balay. Ay kunak manuing galot mo day ta ari daw idirabi eh. Sikaban kiti. Kat no si kati para galaw. Ewan ti patpatag ko ang cellphone ko. Nangeg mo kwaro. Jay cellphone nanti ipatpatag na. Saanan asya nga anten. Oh, kita man kail. Agsilos pa yun ni Antay. Nakaringkan ba daw? Nakaring akaw. Kituro rayag, yatimpla makapay. Napanak gimatang iti kape kan asukar, di tatirsinan ni Marikwanang. Kahit nakichismis ka manay, nagbayag kan, anapan gimatang. Magtimpla kan. Nay, anya day ta nakaparabaw, di talamisaan. Apay, di mo amuday ta. Silpon man. Why, nangina day ta. Nangalam. Silpon ni kumparing ngayon. Napan ko yung libas ngayon nalay di rabe. Anya! Dayta, tinapanam idirabe ay. Nagmayatin na silpon day tuytuyan. Isugaya mabinanbantayan ni Parinteng. Nagmayat. Kahit si kamatan, timang bambantay ita. Ay, kito na. Iso si kapay lang, ti mapanagmulay di bangkagta. Agabsintak pa lang Ay, sana mabalay. Si kakeden, tagbalin asadot. Gapoy ti dayta silpon. Ay, inak isublay kin ni kapitan. Imayin subli ni nana to yung dito silpon mo ang kail. Ah, Nailawaan ka no nga imay inala ni tata ba dong idirabe eh? Ay, saan mo nga itad ka ni uncle mo, kwarog? Pangtidak ngay nga raw. itid mo latad ka ni Antem. Wan, kwarog. Syakla ngan, tap na ang trabaho ni uncle mo. Ala, yawat mon kanyak, day ta a cellphone. Ay na, kapitan! Aggagit ka para iti barangay mo. Saan lang a cellphone ti pangpangarunan? Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Fuichi Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects
Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagadod ti kwartata tuyang. Saan ta pa yun na magbilang ti kinado na? Kasanaw, kat saan mo ngamin nga amo ti agbilang? Nagadugayam. Masaduta ka nga bilang-bilang. Kasanon ngay? Ay kat saan tan nga trabaho Isardeng tan, tagbangkag. Anya ngay nga rudan ti kaya mo nga aramidan. Ay kitanusan dan tagtugtugaw nga malmalan. Sa bagay, nasakit pa'y lang ti bagbagik ang nagtrabaho. Ituwain, nasakay, tibukbukot, kantumtumay. Iso panawang mitay, tapno ginanata mitay. Iimbag man ni pare badang. Ne? Patan-atan aw only ter aramida na ije tawada. Ay, ket agtugtugaw damot laeng. Kasta ti aramiden daken ni Marituyang. Agkuy-kuy-yakoy dalaeng. Ganda buhay da ita Wen nga rod Ado ka nga miti kwartada. Iso asaan dan nga agtrabaho. Ay, nagswerte da mo ton. Ket, nagagatdagayam ide. Uray kumamit no mangtad ni pare badong iti kwartada. No talaga mat lang ado. Marituyang, saan ka nga umay agpandemi dito'y Tersina? Ay, problemado ak nga raw. Lapdan nakiday nga umay agpanimay. Malas nga raw, tinakapandemi diti paglakwan. Naglako ka kadilang maray. Tagpampanunot ang ngamain. Anya launa yan ay ati pampanunutem, tauray mula ipanimidan. Ay, kat problema. Da kayaw, ti maadaan iti problema? Kano'y padpadamag mo diti barangay tayo nga ado ti kwartayo kan ni Badong Mau. Pudnumag. O, itaag problema kan? Problema nga raw. No kasanumi agastusen jay ado a kwartamay. Problema ayamat dayta. Di igatang mon iti badbadaw tanay. Dayta mula sabong-sabungan analabaga abistidam tus usaram iti inaldaw. Adan sapayan pisang na iti gayaadan na. Ay, wala niya. Ay, imbag palagi mo maray. Ken gumatang kamotan iti lotion nga usaram. Tanay, nakakirkir sang dayta kudil mo. Ay, wala niya. Tapno lumamuyot mat basay. Kan gumatang kan iti lakok, Maray. Dito'y kan agumulpi iti kasapulan nyo kan ni Badong Mau. Kay, patawaran na nga ron mo na. Tumawar ka pa ilaan kat nagadulang nga ron kwarta yaon. Ay unay kamutan. Sagmamanungay deta sardinas alakaw. 25 di maysa. Ni minagayaman. Ay di mo ko na natawaram. Mabalin at 30 langan maray. Ay kawon Ni, mayat gayam no tumawar ka, Maray. Ay sige, agtawar ka pa 35 kumano mabalay. Ay kayat ko manin Wan, Maray. O sige, gulpil mo. Sige, maray. Anya, ginulpi ni Marituyang dagiti lako. Wan, Maray. Ado gayam ti kwartada ka ni Badong na. Imbag dapay. Kwa Maray, umayak ko magumatang iti asin. Uray 5 pesos lang ti balor na. Naibusan ti asin alakaw. Nangibati mo't kumaan ni Marituyang iti gatangan mi mo't. Impagulpi kon akan kwa na. Tapno maksayan ti pampanunutan na. Problema nga men, Maray. Anya nga min ti problemaan na Kaproblimaan na ano kasano na gastusan ti kwarta na. Ay, problema na itadaytan? Ay na, maadaanak kumamot iti kasta a problema.
Ay, nasakit mo't latta tibukod ka. Urag malmalema ka nakatugaw. Uray nga ron siya. Day tamo lang tinadlaw ka. Luwag trabaho ag sakit ti bagbagay. Luwag tugtugawa. Ag sakit mo't latta. Ay na. Nana, apay nga ron at imakder ka. Ay, mapanak managpag na ditarwan. Masapol sa amawat-wat to'y bukod ka. Ay, paray. Sa dino nga iti papanam. Ay, awan paray. Magna-magnaklaing. Tanasakit to'y bukod ka. Aya. Ay, no kaya't mo pare kaduaan ka magna. Ay, di nakuldaman paray. Na, Di nakpagpanunutan iti dakais. unay matiklase ti panagpampanunot mo at taon dito'y lubong. Apay ko mga huldapon kamay. Ay, gado na. Taadugayam ti kwartak. Apay anya launay ay ti pagkit-kita am da tao. Huldapar. Ay, di nakasasidgan paray. Da. Ay. Agkumpare tapay. Kastakit din ti panunot mo. Di nakasasidgan ko naknay. Uwinan! Adaywan kan! Ala, ingkan iti kayat mo apapanan! Chip, itataba nung deta lumabas dito yung paradahan, no? Ayun, isungag pa isaw. Na, kita mo, naglasto ka magmag na, oh. Nakabulsa pa'y dagiti doang nga iman, ha? Sana kaya't na mapukaw din nakabulsa kwartana. Iswagas ta. Ay, padasan ta man nakikilan. Sana hindi ka lamabain. Padasan talang, mat. Nungay kayat na. Kababain ko naknay. Ipadas talang, Chip. Sige man langay. No di mo kaya tipalapdan. Sige, kikilam. Tata Badong. Abay! Agpamirinda ka mamat. Nagkunaking kang agpamirinda ngay. Kat no damag ko nga do ti kwartam. Ay, nasaya may. Tanadamag mo na ita. Nga damag ko may Tata Badong. Isuadwa kami na pagmeriendaan. Ure ado ti kwartak. Saan kayo mapamirindahin? Naglain kayo ngay. Mala, pumanawakan. Kung nagtumatin ka, di nagtumat patpatsain. Pinadas talang mat. Kinusilapan na tabay. Urayak lang na pabainan. Umayak mo't makikaruba maribanang. Tamadigayam no agtugtugaw ka lang. Ay katuan mo't ngamen, mare. Ay, tila mapampanunot mo. Ay win kasta talaga no awan aramidam. Iso nga umayak makikaruba tapno ad aramidang. Anya aya nga minti pampanunutam, mare. Ay, di nga rin kinaado ti kwarta mi kinibadong ka umaray. Mare, no day ti pampanunutam, matulungan ka iti day abanag. Talaga maray? Anya nga'y kumatibay itulong mo kanya. Nagsimple, marituyang. No problemam ti kinaadot kwartayaw. Ay kat, ipadawat mo laangan Anya mo day tasing-asing mo maray. Nagmatimag. Mayat kit di tapno saan ka unay nga agproblema. Bayamon ngagpanunutak. Anya mo ta ipadawatan. Ay na, mare, ipadawat mo. Tapno awanan tiing ka ipaspasikat. Hay! Naglaw mau ngagpaspasikat ak maray. Ay, naglaing ka no kasta. Ay, kunakun kat. Umay ka laang agpasikat. Iso nga imay ka nakikaaruba. Bagbaga ang manda ka ba dong kan maritoyang kapitan? Tapay aday naramid damanin amaday. Awan ngam pumanagnada dito barangay. Kat amo dagiti amin at tao nga ado ti kwartada. Wun nga raw. Ay, delikado kapitan. Di mo mo dagiti managdakdakas. Jak pa'y maki di nakakita iti managdakdakas dito'y barangay tayaw. Uray, kapitan. Ngam nasken latta apalagi pamida. Kasano apalagi pak? No asit gak ni pare badong ke ti pagarup na. Madi ti aramideken kwa na. Ay, kasta? Ay, agasan ta pagsuspitsa anak nga huldapar. Ay, unay mo tanday ta.
Bakit kinlakay dan? Mudan ti aganan. Saan na masapul abagbagaan ida? Angkel, nagkaralabas ni Tata Badong dito balayaw. Ewan nga raw. No apay mat ah. Kunada nga do ti kwartada kininana to yang. Ang di da ngaron agtal na dita balay da. Kita manin aw. Apay. Ul yan nandiyan mula mapapayaw. Na ah. Gaw-gaw atin ng tibungan na aw. Ay, un. Apay nga ta. Ingkang kasaritan aw. Kakaiso na, palpalo umagday di apo nga ti papaya. Ay, isan ang mabalin na tangar aramidin na. Ay, mapana ko na kasto. Ay, pare ba daw? Huh! Apay paray. Nagpartak kamitin anang ulay, kinanggaw at itibunga ti mulak a papaya. Day, adaya mo tinalalak paray. Ay, ada may ilimlamang mo itilikudam. Ay, sana bunga ti papaya da ito paray. Nagado ti kwartam, di ka makagatang. Diyan nga rod kaya't akisayan. Imbag kumamit no, impakadam kanyak. Saan ka nakita? Ada kagayam dito balayaw. Wala, hinakon paray. Ay, aguri ka. Ah, Inton maminsan, agpakada kapay nga umuna. awan mo tinalalak paray. Inteng, intaray samutan ni pari Badong jay papaluong mentaabo nga ti papaya. Wen nga raw. Ay, unay mo't day jay akong pari mo. Talaga met nga awan babain na dayjay apari badong. Ay, dilakot makagatang. Kat kunadamat nga adu ti kwartada nga agasawa. Mas dawa ka. Isumit, day tati kunakan ko na itay. Ay, dagi ti tattao nga adu ti kwartada. Angam saan da akayat agastusan, takayat dalaeng nga ipaspasikat. Ay, mala. Bay amon. Ta kasaritak to day ta. Madi, ti inaramid na. Heh, inala nakit din ti bunga ti papayak. Ay na, saan yon apampansinan ni Kabadong no kastaan lumabas-labas dita paradaan yo. Wen kagawad, talaga saan mi napampansinan. Nga may, no pansinin nyo, agpasikat laeng kada kayo. Sabay agkaralabas mo't nga raw. Kasta nga rod, taoray dito tersinak, agkaralabas, ngamsaan mat nga rod agumatang. Nagalabay ti bunga ti papaya ni Uncle Kaw. Na, ay unay mo dahitan. Nagbalbaliw dan kininana tuyang, gaputado ti kwartada. Saan kumamot akasta Apay, saan laangan ama ibos day ta kwartada? Maibusto ah. Oray pa'y kasano kaado ti kwartam, maibos lata. Badong, saan pa'y anak naksayang di kwartata? Kasano ngay daytan? Ay, dakhel na problema da ita tuya. Nagrigat at talaga ti agpanunot iti solusyon. Ay, naku namaw. Mala, yung kalutunan, da ito'y papaya asidanta. Na, nagado ti kwartata? Day talaan ti sidanta. Agtip-tipid ta nga raw. Una, ngam an-anwon tangay di kwartata. No saan ta nga igatang itinaimas asidanta. No kasta, kayat mo nga raw, da mapanag gumatag. Ay, kituon na. Imbulsak, dagiti kwartak. Kajak kayat nga ibati dito'y balay. Apay ang masapul nga ibulsam amain. Sino nga alam? Narigatayin. Uray siyak nga sawam. Saan nakapagtalkan? Ay, sana pulos. Si Kapay Mike, naglaing ka nga kupay. Lima ng tatabadong di magmagda di ta kalsada oh. Di mo taltalyawang. Tapno saan manin nga agpalastawg. Winchip, amumit analaing day tangag pasikat. Sa di naman nga tanti papanan na. Mapanagpasikat ah. Ha, Chip. Adado alalaki amang sabat kan kuana. Bayam, gayam na siguro ida. Sus, hold dapan dan ni Tata Badong. Ay, unsamag. Anya kita aramidan ta, Chip. Anya pa'y kumati aramidan ta. Di awan. Saan ta tulungan? Agpasada takid day. Tapno at damat kwartata. O sige, bayan ta nga ruden. Ay, sos, inteng, hulhuldapan da ni pari Badong. Ay, kanya nga ter aramidem dita. Nakatakderak met. Nga,
Ingkatulungan ng ani pari badong. Agure ka, agpanunod. Ay, apay ngay at tulungak. Basol na ata, naglastog tumag ngamin. Apay akas tatirason mo. Na- Kat kumparim ni pari badong. Agkumpare kami iday. Gapo talimas taog. Hindi na ita. Ay na, sikat ti kapitan. Rumbang laang amapan mo tulungan. Ha? Ay, wunan niya. Ingkan Sige. Inaktulungan ti ka barangay, ha? Ay, paray! Timarayan na kita huldaber! Gusto daytan! Ay, apay nakataray dan. Ay, nakadayo na pa yun ah. Ha? Napabot nganda, nakakita king ka paray. Asinumat nga mintisaan nga agbutang ngay. Oh, Ilay-layat mo pa lang day tadanog kang kugtar mo, timaray da na dagas. layat gayam da jay. Ada ka din naaladakan ka akwarta, pare? Ay, imbag nga ro tayo may kadagos paray. Dandani da maala to'y kwartak ni to'y bulsak. Pasimple ka lang amin, pare, no ado ti kwartam. Uy nga ro paray. Ay, mababay na king ka paray. Ay, saan aron ba nga ipaspasikat mo? Tapno saan da ka nga asit ganda giti kriminal. Ay, wag gayam paray. Manungay gayam di bayad di papaya nga intaray ka. Sika kay dimon bayadan. Kababayin mo ta paray. Ibagam naman na, tabayada Ay, paray. saanin ko nakbet? Agin babae nakmet kano ah. Iso nga ro tabayada paray. Kastoy lagan. Agmula ka, ta ikan naktubet, iti bunga ti papaya. Oh. Ayun na. Sige paray. Dayta, taramidan. Tandaan na matuyang. Ure ato ti kwartata. Santa Rumbang, aglaslas tawag. Amok day ta. Masapol pa'y ayang nga ibagam kanya. Palpalagip ko lang ah. Ketap no naragragsak. Tumulong talangan kadagiti marigrigak dito barangay tayaw. Ayun na niya. Hapay nga italang na panunot mo dayta. Wang nga raw badaw.